Хәлыбзиақәа. Хәлыбзиақәа. Аефир аҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Зегь реиҳа ихадоу, зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа зызҿлымҳахаша ажәабжьқәа. Асиужетқәа, аиҿцәажәарақәа, аҭыхымҭақәа, аефир азырхиара ҳалҳаршеит ҳара ахәыҷқәа. Ибжьамыжькәа шәахәаԥшла адырраҭара, аԥсуа телехәаԥшраҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуеит ҳара, Инна Ԥшьԥҳа Елинеи Быҭәба Дамеи, ҳара ҳалагоит ҳҭыжьымҭа. Иахьа шәара ижәбарц шәылшоит. Ахәыҷқәа рызҳашьа, ргәашьамх аҭагылазаашьа ахьҭырҵаауа, Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиника аҭаара. Ауаҩы раԥхьатәи цхыраара иҭара иазхиоу аҳақьымцәа. Аҟәатәи ласытәи аҳақьым цхыраара усбарҭеи аҳақьым хадеи рцәажәара. Арубрика ҿыц, ахәыҷқәа ргәаанагара. Амчыбжь амшқәа зегьы рҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Ҳара ҳарҿиаратә гәыԥ аҟны иаҳҭаххеит еилаҳкаарц ибанӡазхиоу ахәыҷтәы поликлиника ҭагалантәи амш еиҭакрақәа, ахьҭала лареи агрипп чымазарақәеи. Арҭ иҵегь еиуеиԥшым азҵаарақәа рҭак еилылкааит ҳкорреспондент Елина Инаԥшьԥҳа. Ахәыҷтәы поликлиника уажәы ҳазааигәахо аҟны аҳақьымцәа иҭырҵаауеит ҳара ҳгәабзиара, аамҭа мгакәа уахь ҳамҩахыҵып. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиникаҿ имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аусхкқәа. Аполиклиника ахада Ада Абыхәԥҳа иҳаилыркааит уажәы ахәыҷқәа алаҵа рзыҟаҵара ишаамҭоу. Убри азы аполиклиника аусзуҩцәа уи аус иҷыдоу ахылаԥшра азыруеит. Франциантәи иаагоуп ачымазарақәа ирҿагылоу авакцинақәа. Роторик захьӡу авакцина иҭоуп ф-хкык, аҵкы шықәсык ихыҵаанӡа изыҟаҵатәуп. Уажәы зыӡбахә ҳамоу алаҵақәа аҭаацәа рхатә гәаԥхарала ауп ишыҟаҵатәу. Уажәы еиҳарак аполиклиникахь иаарго ахәыҷқәа агрипп чымазарақәа шьҭызкааз роуп, урҭгьы рхыԥхьаӡара уамак ирацәаӡам. Иара убас аполиклиникаҿы ҳара еилаҳкааит зыхәышәтәра уадаҩу ачымазарақәа шыҟам. Алаҵақәа ианаамҭоу ахәыҷқәа ирзыҟаҵазар, ачымазарақәа раԥырҟәаара еиҳа имариахоит. Ари аполиклиника аҟны аус руеит ауаҩы игәабзиара ахьчара иазҟазоу, ԥышәала ибеиоу ҳақьымцәа. Аха зегьы иреиӷьуп ачымазарақәа ҳара ахәыҷқәа ҳааигәа имааир. Есымша шәгәабзиа, сҩызцәа, Елина Инаԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Иаалырҟьаны згәабзиара уашәшәырахаз ауаҩы ацхыраара иҭатәуп. Иааигәа иҟоу ауаҩы илшо зегь ҟаиҵароуп еиқәырхаразы. Зегь раԥхьаӡагьы иаԥхьатәуп иласу амедицина цхыраара. Раԥхьатәи амедицина цхыраара аусура аиҿкаашьа далацәажәоит иласу амедицина цхыраара аҳақьым хада Џьапуа Аслан Мурман-иԥа. Шәахәаԥш ҳкорреспондент Валериа Гәымаԥҳа аефир излырхиаз анҵамҭа. Мшыбзиа, Аслан Мурман-иԥа. Ауаҩы игәабзиара ахылаԥшра, еиқәырхара даара аҭакԥхықәра зцу усуп аҳақьым изы. Амедицинатә дырра умамзар, уи еиҳагьы иуадаҩуп. Исашәҳәарц сҭахуп, изакәызеи раԥхьатәи амедицинатә цхыраара? Раԥхьатәи амедицинатә цхыраара закәу убриоуп, ауаҩы иԥсҭазаара ашәарҭара ианҭагыла, ицәгьоу акы, игәабзиара иаԥырхагоу акы данақәшәа, ирманшәалара, ирласны ахәышәтәырҭахь инагара, нас аԥхьа ушицхрааз, убри нас аԥхьаҟагьы ишихәо, иара ихәышәтәра, убри акры аҵанакуеит, акраанагоит, убри аамҭа уцәымӡыр, убриоуп изызку ҳа ҳусура, амедицинатә цхыраара лассы захьӡугьы. Аҳақьымцәа ааиаанӡа иҟоума ауаҩы узлаихәо? Иаҳҳәап, ауаҩы аӡы иахәаҽыз ауаҩы аҳақьымцәа неиаанӡа, ишыхәҭоу, аӡы далхтәуп аԥхьа, аӡы даналух ашьҭахьгьы ирԥҳақәа ӡыла иҭәуп, убри ишахәҭоу дышьҭаҵатәуп, дышьҭыхтәуп, аӡы иҭоу зегь ҭаурцәыроуп, уи аамышьҭахьоуп нас ацхырааратә лассы ҳәа, ацхыраара амедицинатә уаналаго. Иаҳҳәап, сҩыза иԥынҵа ашьаара иалагеит, иҟаҵатәуи? Уи иаразнак ахәыҷқәа, аҩызцәа имшәакәа, имырҳакәа, ишахәҭоу днықәырҩан, ма дыртәаны, дкыдырҩаланы, ихы хәыҷык иахьынӡауа ашьҭахь абас инкыдҵаны, аҵааршәыра ихьшәашәо, ааигәа иҟоу, иуоуаз зегьы-зегьы иԥынҵа иақәҵатәуп. Иаҳҳәап, сгәыла инапы ԥиҟьеит, ахәрагьы ҵаулоуп, усҟан ишԥаҟаҵатәу? Ахәра иагьиҵауламзаргьы, иаҳҳәап, аҩны инапы ԥиҟазар, аҩны дасу имазароуп аптечка захьӡу. Уаҵәҟьа иҟазароуп абинт ицқьоу, иара ахәра акәша-мыкәша иахьушьуа ахәшәқәа, иақәуҭәоу ахәшәқәа. Урҭ, иаҳҳәап, иҟамзар, зегь раасҭа ицқьоу ацаха аашьҭыхны, убри ала иҿаҳәаны аҳақьымцәа рахь днагатәуп. Шәара шәусураҿы иҟалахьоума ауаҩы иԥсҭазаара ашәарҭара ианҭагылоу ахәыҷы деиқәирхо? Аԥсышәала иуҳәозар, адабла, урысшәала инсульт ҳәа изышьҭоу ачымазара, ауаҩы ақәра ду змаз, убри изы ачымазара ааха ӷәӷәа иоуны, ихлахаҵ аргьежьны данкаҳа ауаҩы. Лера, абеиԥш, абас дхәыҷын, дыӡӷаб хәыҷын уигьы, абри аҭел дахьасыз адиспетчер ишлалҳәоз ала, иналыгӡаз ала, убыс ауаҩԥсы иԥсҭазаара ааиқәдырхахьеит. Еиҳарак изызхьаауеи ауаа ацхыраара иаҳәо? Еиҳарак ацхыраара иаҳәо абыргцәа, ауаа зықәрахь инеиуеи, ҳәсеи хацәеи инеихьоу зықәрахь, агәыхь змоу, ашьақар чымазара змоу, астма чымазара, аԥсыкра ҳәа изышьҭоу, убри изы ачымазара змақәоу, убырҭ ауааԥсыра роуп еиҳарак. Аха иҟоуп иара абас анорматив ҳасабла, анорма ҳасабла, абри ауаҩы, абри изы зыхьыз, ушидгылаша, иарбагану дшукыша, дахьынаурҳәыша, дшааурҳәыша. Шәара шәусура даара иуадаҩуп, даара иҭабуп иԥшааны аамҭа ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара ахьшәылшәыршаз. Абзиараз. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Дамеи, аҳақьымцәа шкәакәа маҭәала изеилаҳәои? Уи аҭак сара исыздырӡом, издыруада ацқьара иадҳәалазар. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, еилышәкаарц шәҭахызар аҳақьымцәа шкәакәа маҭәала изеилаҳәоу, иара убас ачымазарақәа рыхьӡқәа зхәыцуа дарбану, шәырзыӡырҩ ахәыҷқәа, шәахәаԥш арубрика ҿыц «Агәаанагара». Ачымазара ахьӡ схәыцда? Ачымазара ахьӡ схәыцӡам. Ачымазарақәа рацәоуп. Ахәыҷқәа роуп изхәыцыз. Изхәыцыз ауаа роуп. Аҳақьымцәа роуп изхәыцыз. Ачымазарақәа рацәоуп. Аҳақьымцәа амаҭәа шкәакәала изеилаҳәои? Имҟьашьырц. Ҳалаҭ шкәакәа ишәуп, избанзар уи ҳақьымуп. Избанзар ари ацқьара иазкуп. Избанзар убашәҵа уаҟазароуп. Избанзар дыцәшәарҭаз. Агәырҩа ицоит. Ахәыҷқәа алаҵа зрыларҵои? Избанзар ичмазаҩхарц, нас ибзиахоит. Ичмазаҩымхарц. Аҳақьымцәа ирыҩуа аилыргара уадаҩуп. Избан? Исыздырӡом. Избанзар ауишьа издырӡом. Избанзар ауаа ишыхәышәтәра рыздырӡом. Аҩышьа издырӡом. Избанзар агәырҩа ицоит. Ахәыҷқәа акапельница зыҟарҵои? Акапельница ахәыҷқәа роуп иазҵо. Ирҭахӡам ашәа. Ичмазаҩхом. Зегь иреиӷьу аҳақьым дарбану? Ахаԥыц ҟазҵо. Зегь реиӷьу аҳақьым агәы ҟазымҵо иоуп. Аҳақьым дычмазаҩхарц ахәқәа сызтәу. Аҳақьым ихаҭа дычмазаҩхар иҟаиҵои? Агәырҩа иҵоит. Иҽеихәышәтәуеит. Ахәшәқәа ижәуеит. Уажәшьҭа иаамҭоуп амчыбжь зегьы амшқәа зеиԥшрахо ҳзеилызкааз Сариа Агәмаԥҳа ажәа лыҭара. Сариа, ҳазлабыргәырӷьо иҟоузеи? Сҩызцәа, иҟоуп шәызласыргәырӷьо, абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Сара сышәзалацәажәоит амчыбжь зегь амшқәа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Уаҵәы аҩаша, амш шәшьуеит, аԥсҭҳәақәа хылоит, аҳауа ԥхара ҽынла 14 градус ҳаракхоит, уахынла 7 градуск рахь илаӷәуеит. Ахаша аԥсҭҳәақәа маҷхоит, аҳауа ԥхара ҽынла 16 градус, уахынла 12 градус ҟалоит, аԥшьаша амра ԥхоит, аҳауа ԥхара ҽынла 21 градус ҟалоит, уахынла 10 градуск рахь илаҟәуеит. Ахәаша амра ԥхоит, аҳауа ԥхара ҽынла 21 градус ҟалоит, уахынла 12 градус ахь илаҟәуеит. Асабша амш бзиоу иаанхоит, ҽынла 20 градус, уахынла 12 градус ҟалоит. Амҽыша, аҳауа ԥхара ҽынла 20 градус, уахынла 11 градус рахь илаҟәуеит. Абри ауп иахьа сара шәасҳәарц исҭахыз. Иҭабуп, Сариа. Шьҭа иаамҭоуп адырраҭара ахыркәшара. Ҳаиқәшәоит даҽа мчыбжьык анаҩс. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуит ҳара, Инна Ԥшьԥҳаи Лили. Быҭәба Дамеи. Абзиараз!